Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, iani gitalgipa video-na. Lemu dingtangmancha dal·e anga mija chini Rongarao kal·gipa football kal·ani somoio hala ong·gipani gimin anga video ge·sa upload ka·donga. Ua video dingtang dingtang ani audience-rang ba bang·bata manderangan ua video-ko nika, video-ko nikemna comment ka·giparang donga. Uno chinga beben chini kal·anio offside ong·bebean, ua offside ong·aniko na·simangde nikjani gimin sabarangde nika, sabarangde nikja, dakgipa bang·a manderang nikja. Nikgijagiparangde jeaigen ukode. Aro bang·batan aganatenga video-ko niemina chingko maniatenga, sawatenga comment-o mo. Ia na·simangna video, adita video na·simangna taataniko on·enga. Uno beben referee aro linesman chu·gimik na·songni uno comment ka·ani gita oe, comment ka·an baksanaba aro an·tangba bylaw-ko uia, niamrangko uia, referee linesman-ni niamko uia, an·tangba football kal·baani gimin, chononi football kal·e dal·baani gimin angade namen uia niamrangko, uni gimin, hoe linesman aro referee-ni chu·gimik bylaw pangchake bisongni bil donga. Jeko daknaba bisongni ground-o bisongni ka·nanggipa bil donga ine anga uia. Indiba chu·gimik full power-ko man·ana, skatang indake goal ong·gijarangko goal on·na man·ja. Aro offside ong·emna goal chikgiparangko goal on·na man·ja. Aro da·ode, ia chingni hala ong·ani somoio, maini gimin hala ong·achim uko na·simangna detail anga na·simangna talatna sikenga. Uno free kick man·a chingko mo, free kick man·o, bisongara opposite player-rangara, team-rangara running ball-na on·atenga. Running ball-na bisong on·aha. Running ball on·atna skangan mande, player sakgni, opposite-ni player sakgni bisong box line-ona, box-ona up ka·jok. Up ka·ani somoio baitaba meter mani gita bisong up ka·jok. Up ka·o da·ode ball-ara unosa sokanga. Mo, bisongde up ka·sojok, ball-de ja·mansa sokanga. Da·ode uko chinga bang·bata player-rangan jeaha. Aro ua offside ong·miting somoio linesman-ba nika uko, nikemna ua linesman-ba bian dike nichange donga aro mo. Nichange donga, ni aditade nie dongchenga, ja·mano goal ong·aha. Goal ong·akoba adita chadenge nie dongchenga, ja·mano referee-ni jakchi action dakemna ni dakasa biade goal on·jok. Da·ode iade ong·na man·jajok mo, uno manderangni offside, offside, a·palo nigipa public-rangba offside ine agana, aro chinga player-rangba gimikan offside ine uia, gimikan uno Rongara area-ni manderang gimik bang·batan chingna support ka·jokna, bisong gimikan agania, offside ong·chongmota ine mo. Da·ode ia offside ong·a somoio referee-de sikna am·achimna biade offside-ko, sikna am·achimna, offside ong·ani biaba an·tangba uia, sikna am·achimna chingnan ku·rachaka. Indiba na·songna video detail-ko na·songna talate on·jani gimin na·songba angko maniatna kra·jok, maba maniatjok. Iarangni gimin anga gisik saja, indiba na·songna da·o na·songni comment nikri, na·songna anga video-ko talatenga. Da·ode uno offside ong·a. Da·ode uko bisong dra·e, referee-de aganenga, angade sikna am·achim offside-ko, indiba linesman goal on·ani gimin angade sikna nangaijok, goal on·aijok ine agana. Ua linesman-ni referee-ni decision ong·chongmota aro bisongni bil chu·gimikan. Indiba uno na·songba ong·ama ong·jako na·songba cheke nibo offside ong·e goal chikgipako mo, offside ong·e goal chikgipako, offside ong·gipako mamung saloba referee linesman chu·gimik ground-o power dongana mo, bil donga me·chikana uko goal on·rana man·ja. Aro da·o uno dingtang dingtang comment-rango adita manderangan angko aganatenga, sing·doatenga mo. Angkon baksanaba chingni player-rangko chingko gimikkon sing·atenga aro aganatenga, maniatenga. Ong·chongmotan, indiba referee aro linesman-rang chu·gimik ground-o power bil dongani gimin bisong skatang offside-rangko, offside ong·e goal chikgiparangko goal on·a, skatang on·na man·jaba. Uko name chekchengna nanga, chekchengja skatang goal-rangko on·a. Goal ong·ama ong·jok name chekchengbo, uno hala ong·engjok ong·ode discuss ka·bo mo, dolgni team-ni discuss ka·bo, discuss ka·ja, indake skatang an·tangni bil donga me·chikana skatang goal-ko on·a. Oe, chu·gimik bil dongani gimin on·jok, tikan donga. Indiba bil donga me·chikana skatang indake entra ra·giparangkoba skatang goal ong·atna man·ja. Offside ong·emna goal chikgipako goal on·na man·ja. Skatangde ding on·na man·jaba. Uni gimin name chekchengesa on·na nanga. Referee ong·a me·chikana skatang out gomitingkoba goal nate ua center ra·mitingkoba goal inemung nateode referee skatode ong·aigenmaia mo, aro back out dokgipakoba goal inode ong·aigenmaiara. Uni gimin indake ong·na man·jaba. Uni gimin gimikkon nigrikna nanga mo, mandesan ong·ani gimin oe bang·batan nikseta ukode uienga. Indakgipa man·a dipete chekna nanga, chekemingna uko name discuss ka·eha uko chanchiha on·na nangachim, skatang dike goal-rangko on·na man·ja mo. Oe na·songni comment-rangna mitela, na·songni comment-ko bang·batan angko question ka·atenga mo. Mairike Indake ong·a. Aro na·songara referee linesman-ni decision-ko na·song ra·ja, na·song discipline dongja, oe discipline dongjarangba donga. Indiba chingni namnikako dakosa chingaba namnika. Aro chinga maina ka·nangjawa mo, ka·nangna krajok, una skang chingni kal·na skangba ua gipin team-koba indake apsan dakana bisong. Apsan system-o daka, indiba bisongde, bisongba indaken apsan chingni daken hala ong·aha, hala ong·ba amjaha chingni daken, indake bisongba indaken agana. Da·ode uni gisepo chingaba uan chingkoba joljol ong·aha. Da·ode maina iara referee linesman indake football tournament-o na·song nikenggen, mo, niken anga, niken ia chanchia aro ka·donga. Indake songtanga ba area tangni mabarang, team-rang kal·enga ong·ode, area tangni referee aro linesman-rang ong·a ong·ode, referee aro linesman-rang area tangniade namen support ka·a, mo, side ka·a. Ukon na·song gimikan uigen, side ka·chongmotaikode anga raken aganenga. Aro na·songba uigen ikode. Gimik referee-an an·tangni dol tangnade side ka·a. Indiba indake ong·gen, chinga indake songadam bebe na·song chonnika gita na·songni agana gita songadam, oe, songadamni kri chingade halaba ka·jok, chingade uijani gimin, uni gimin video-koba detail-ko ka·na man·jajok, aro detail-ko on·na man·jajok, indiba short ka·eaha, short ka·e anga wataha, upload ka·aha, na·songba nikenga. Uni gimin, hoe, ariko raken agangen mo, referee aro linesman ong·ana, ground-o bisongni full power ong·ana. Skatang dakna man·jamo. Foul kal·giparangkoba foul ra·ja, ian dakgiparangba ong·na man·jamo. Uni gimin chanchiesa dakna nanga, mo. Diploma dongjarangba donggipa aditakode bia uigenba, uiento bia ma·siento referee linesman dakenga, mo. Uni gimin bisongni saobarangde agane ukoba, bisongni referee-ni mikronde ronggnisan, mo, ronggnisan, indiba public-ni mikronde bang·a, mo, chana man·ja. Basakobani badiaba songrangode chana man·ja. Na·song jegitaba aganbo, angade raken jegen. Ikode ong·ede nikja. Na·songba an·tangtangni songo kal·e nigiparangde uigen, saobarangde uignok, mo, saobarangde songtangni kal·arango, area tangni kal·arango uignok. Indake hala ong·a, golmal ong·a, football kal·ode hala ong·gijagode dongtelja, hala ong·telaia, hala ong·janggipade tol·asajok, indiba hala ong·telaia. Ikode anga namen ma·sia. Uni gimin na·song gimikan ma·sigen, na·song gimikan football kal·e uigipa. Aro na·songni comment ka·a gita na·song football-ni niamko, mo, football-ni niamko gimikkon uigipa, aro referee linesman-ni niamko, bylaw-ko gimikko na·song chu·gimikko uigipa. Anga ma·sia, mo. Indiba na·songba chanchinibo. Indake area tang ong·jokode, linesman referee-rang support ka·chongmota. Ikode namen agangen. Mo, referee linesman-rang support ka·chongmota. Uni gimin chingni dakarang na·songni nikanio namjanaba donga. Maina uno video-ko anga short ka·eaha. Indiba full ka·ode na·song saobani comment ka·a gita ua free kick man·ako, offside ong·ako, chinga video ka·ode, unina chinga support man·genchim, indiba uko ka·jani gimin na·song rakenga. Mo, uade last chibak ong·aijok. Mo, last chibak chinga indake hala ong·emina mabating somoio last chibak, last chikosa ka·aijok, video-ko full ka·na man·jajok. Mo, full ka·ode na·song detail-ko man·aba dongachim. Mo. Da·ode indake hala ong·jok mo, hala ong·emina, hala ong·ani ja·manoba team gni player-rangchi referee linesman-rangba discuss ka·ja, team sachisan ka·re mo, team sade uan chingni team-ming ka·a, chingni team-ode chingade to manijaijok mo, offside ong·chongmota, chinga baksanaba public-rang support ka·a, public support ka·naba dingtang dingtang dal·dalgipa manderangba support ka·a mo, area-ni mande gimikan support ka·a, offside ong·chongmota inemna. Aro linesman-kode saksa skigipa re·angmina aganpiljok, jong nang·ni dakakan dong·jajok implemna aganpilaha. Da·ode iarangko nikani gitade chu·gimik bisongo gualani dongani chingade rim·a man·chongmotjok. Aro chingasan ong·aigijaba public gimikan rim·a man·jok, aro public gimikan support ka·ani gimin chingade rakaiaha mo. An·tangtangba nikaha jokona, an·tangtangba namnikjajok mo. Aro unbaksana chinga namnikgenchim mo, team gni player-chi discuss ka·emna jekoba ra·na nangachim mo. Maiko namgen mo, chi team sachiba discuss ka·ja. Bisongchide, bisongkode uan joljol goal on·aijok, winner on·aijok mo, bisongkode winner on·aiaha, amaijok bisongde, chingko. Neming discuss ka·janengming, skanggipa chingade uan discuss ka·janengming, chingming ku·mongjanengming, chingade ka·a nangjok. Indake ka·a nangjok, indakesa hala ong·jok mo. Indake hala ong·enga, hala ong·emina uan ja·manode chinga jeba ong·china inggipao, indake mandeni gisik ong·ani gimin basur gala dakaria gimikan chanchijok mo. Changsa ong·ja, rangsa ong·ja, mikkangchinaba, an·tangtangba, kal·mikkang, re·mikkang, an·tangni dedrangba donga, su·drangba donggen, an·tangni jongrangba donggen, mo, ba·rima ba·chikrang donggen, dingtang dingtang mahari bakdilangniba donggen, mo. Chinga song aigijaba mikkangchi kal·nagiparang bang·a. Future-ni gimin chinga chanchimina, ja·mano chinga namnikgipaniko dakaha. Video-de chingade upload ka·man·jok unode, mo. Chinga hala ka·mitingo chingade upload ka·man·jok. Indiba ino viral ong·asa late ong·ajok. Video-de upload ka·manjok. Nima jebong·gen, jebong·china na·simang, angni agadarang ong·ja ong·ode na·simang kema ka·pabo mo. Indiba ong·a ong·ode na·simangba mikkangchi skatang niatchenggija, chanchichenggija skatang comment-rango saopanabe, inpanabe mo. Gimikko nigrikesa aganpabo. Senggrike, ma·sichakgrike agangrikpabo. Ning comment ka·giparangsa ade video-ko tariatenga mo. Comment-o dingtang dingtang manderang, adita manderangan ia video-ko nikeming video comment ka·aha. Anga kusi ong·a mo. Indiba anga chakchikaia mamungko, indiba da·o anga na·simangna namen agatenga mo. Anga aganchakaniko on·enga na·simangni comment-na. Chinga chini gualani donggenchim ong·ode na·simang kema ka·china mo. Gimikan kema ka·gen, ka·donga. Ia da·alni video-de iarangsan ong·gen, sakantikon mitela. Bye bye.